Uy, sushi agad. Uy! Nadulo pa yung Date takip. pudding. Uy, kuda pa. Sarap yan. Wala yung glaze. Mali, oh, paborito nung natin. At ang paborito ni Bjorn. Kami di lama. Sushi girl. Tissue ba? Sige na, okay na yan. Ayun. Meron. Sige na. Okay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Justin. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Justin. Happy birthday. 3, 2, 1. Sinabi mo, tinalaki. Hindi ko maramdaman, malaglag pala ako. Tubig na yan. Hindi ko nga ako nga akala ko may ano pa dun eh. Hindi ko kaya. Malaglag ako. Para masabi na sa Dubai ka, may fountain. Ayun